Diyos, marahin na hapon po sinugabos mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-offer ila agtabi sa silent pod and sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod po ang gabo sa pagpamibig kang orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo at siniba pang kalamidad. Sa ngaran ka nama, kanaki kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumokan sa mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Day minasabotan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tiginitan, nagdadakula si nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama, sa imo kaming minahagad din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro ng mga halamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surug kan kapong nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran ka nama, kan aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos marahin hapon po sinugabos mga tugang.
Ngunyan iyo po na ika-32 na Domingo sa ordinaryong panahon. Banawaan ng Diyos, matinupan gabos as sinsarabay niya itong awiton, an awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kakurangan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-32 na Domingo sa ordinaryong panahon, ang tema kan sa tuyang liturya sa ngunyan, iyo an manunungod sa generosidad, pagiging matinao, asinan kalidad kan sa tuyang pagtao. Iyan ang espesyal niya tong hagadon, na balaog sa pagdulot niya to kaning Santa Misa. Enot sa gabos, ang Diyos ang nagtao kan sa iyang sadiri sa sato, sa ngaran kan pagkamot, kita man lugod, makanood man na magtao, kan sa tuyang sadiri, panahon, kakayahan, asin kayamanan sa satuyang kapwa. Idulot tayo ning Santa Misa para sa satuyang espesyal na mga intensyones, lalong-lalo na sa pakisumaro sa pagpasalamat sa balaog din buhay sa mga nagsaselebrar ngunyan kan sa indang kumplianyo. Asin sa pagpamibi, sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan, midbidun ta na, an sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawan sa to ang mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulungan, sa mga taong maramayan mo. Inoong ika'y nagkawika, sinasumami ikaw, pinamamuloy
Diyos na makakamhan na sinmaherakon, kaugaying likayan kami sa gabos na mga kaiwal. Tanganing talingkasan kalag siring man ang hawak, sunodon mi sa bilog na isipan mga bagay na sa diri mo. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Aleluya kan tataramon. Ang Diyos matinao, yan ang patotoo na madadangog niya to sa natababasahon. Maski sa kadaihan, kung ihiras ini, magbubunga nindakol. Himatayan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro nin mga hade. Kan mga aldaw na ito, nagduman si Elias sa Sarepta, asin kan mag-abot siya sa trangkan kan banwa. Nahiling niyan sa rong babaeng balo na namumurot ning igatong. Sinabihan niya ang balo, "Darahi ako nin tubig na maiinom." Kan mahali na ang balo, tanganing magkuha nin tubig, inapod siya ni Elias. "Daraan mo man ako nin nagkapirang tinapay." Nagsimbag ang balo. "Minasumpa ako sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sa imong Diyos na mayo ako nin tinapay. Igwa na sana ako nin sarong gugom na arina sa mangko sa kakadikit na lanan nin oliba sa dulay. Nagdigdi ako tanganing mamurot nin nagkapirang igatong na dadarahon ko pabalik sarong. Dangan, aandamon ko ang kadikit na pagkakakan para sa ko asin para sa sakong aking lalaki. Huring pagkakan minaiyan, dangan magagada na kami sa gutom. Day ka maadit, ang sabi sa iya ni Elias. Magpuli ka na dangan andamon mo ang sa imong pagkakan. Alagad, gumibo kang unanin sa dit na tinapay, asin darahon mo sa ko. Dangan, andamon mo ang natada para sa imo, asin sa imong aking lalaki. Huli ta ini ang sinasabi nin kagurangnan, ang Diyos nin Israel. Dai mauubusan nin arina an mangko, asin dai mauubusan nin lana ang dulay, bago ako. An kagurangnan, magpadara nin uran. Naghali ang babaeng balo asin ginibo ang sinabi sa iya ni Elias. Dai sinda nawara nin pagkakan sa laog ning dakol na aldaw. Susog sa panuga nin kagurangnan sa paagi ni Elias. An mangko, dai naubusan nin arina, asin ang dulay nin lana, dai nagkulang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko mag-omaw ka sa kagurangnan. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Minapahiling siya nin hustisya sa inaapi. Minataw nin kakanon sa nagugutom. Minapatalingkas nin kagurangnan ang mga bilanggo. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Tinatauan nin pakahiling ang mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal. Namumutan niya ang mga matanos. Ang mga dayuan sinusurog nin kagurangnan. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan. Alagad, rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. Ang kagurangnan, hade sa good paman. Ang sa imong Diyos o Syon, maghahade sa panahon na daing kasagkuran. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Ang pagsakit ni Kristo, nagdara nin kaligtasan. Sa iyang pagdusay nin buhay, kita naligtas sa kasalan. Himatayan po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Daing naglaog si Kristo sa santuaryo, nagibo sana kan tawo, kaagid sana kan tunay na sanktuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, sa inakikiatubang siya sa Diyos para sa to. Anhalangkaw na padi minalaog sa kabanal-banaling lugar taon-taon na may darang dugo ning hayop. Alagad, daing naglaog si Kristo, tanganing iatang ang sadiri niya nindakol na beses.
Takon arog kaiyan, dahul na beses man ko ta na siyang nagtios, poon nalalangon ang kinaban. Alagad, sarong beses sa nananggad siyang nagpahilingon yan, na madali nang umabot ang kataposan kan panahon. Tanganing paraon ang mga kasaalan sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. Itinalaan na sarong beses sa namagadan ang lambang tawo, dangan ang paghukom. Siring man si Kristo, inatang saro sa ng beses, para sa paghali kan mga kasaalan kang dakol na tawo. Maabot siya giraray, bako nang sa paghali kan kasaalan, kundi sa pagligtas kan mga nagahalat sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihan mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga nataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pagtukdo ni Jesus, nagsabi siya, maglikay kamo sa mga paratukdo kan katugunan, na buot magparalibot na nakasuulot nin halabang gubing, asin pagtauanin galang sa mga plasa. Buot nindang magtukaw sa mga piling tukawan, sa mga sinagoga, asin magkabesero sa mga bangkete. Inuubos ninda ang mga rugaring kan mga babaeng balo, dangan saging-saging na namimibi nin halawig. Mas magabat ang padusa sa inda. Mantang nagtutukaw si Jesus sa laog kan templo, harani sa laagan kan limos, minasdan niya ang mga tawong naguhulog kan sa indang kwarta. Dakol na mayayaman ang naghulog nin dakol na kwarta. Dangan may sarong dukhang babaeng balo na nag-abot asin naghulog nin duwang kobreng kwarta na ang halaga sarong sentabo. Inapod ni Jesus ang sayang mga disipulo asin sinabihan, sa katotohanan sinasabihan ko kamo, ang dukhang balong ini, mas dakol ang itinao, kikan gabos na naghulog sa lalaagan kan limos. Hulitaan gabos nagtao kan sobra nindang kwarta. Alagad siya sa iyang pagkadukha, nagtao kan gabos niyang ikabubuhay. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Ang tema kan sa tuya pong lituriyang sangunyan na mentionar ko sa pagpuon, iyon manunungod sa inaapod niya tong generosity, ang pagtao, asin ano dapat ang kalidad, quality, the quality of our giving. Speaking about generosity, may magayunon akong nabasang Chinese proverb. Perhaps this will guide us how we should be generous. Basahon ta daw po kung nababasa ta. Give a man a fish and he will live for a day. But teach him how to fish and he will live for the rest of his life. Correct? Yes or no? Gusto mo magtabang? Gusto mo magtao? Bako sa lang tawan mo siya ninsira na mabubuhay siya, makakaon niya just for this day. Turuan mo siya kung paano magsira. Sigurado ako, mabubuhay siya for the rest of his life. Bako sa nang magtabang, alagad turuan magtrabaho. Bako sa nang pagparatawan kiakap, kundi turuan na magtrabaho. Nga takaipuhan kan tao maging generous. Nga takaipuhan ta magtao. Kasi, enot sa gabos, ang Diyos ang nagtao kan sa iyang sadiri sa sato. God is generous to all of us. Padagos na winawarasan kan mahal na Diyos ang lambang saro sa tuya, kan sa iyang mga grasya, bendisyon, asin balaog. And we all know for a fact that God can never be outdone
in generosity. Daing makakalabaw sa mahal na Diyos, pagtighururunan ang pagiging matinao-tao. Kaya nga ni pag kita minatao, bibalsan kita kan mahal na Diyos nin mas dakul pang mga biyaya asin mga balaog. In other words, dahil ta siya enot nagtao kan sa iyang sadiri, tigi-expect niya sa tuya na kita man maging generous. He is inviting us to become generous as He is generous. Kaya digdi po sa tuyang ebanghelyo, tigtatawan kita nin na sabihon ta know-how or technology of generosity. It teaches us how to be generous. Duwang imahen ang itinao niya po sa tuya. Actually, ining rich people here, sa second part ng gospel, pinapanungod niya duman sa mga nainot na sabi niya, gustong pagtaong galangan sa tinampo, alagad sindaan minaubos, kan pagsadiri, kan mga duka, asin mga balo. Familiar? Familiar po sa Indo? Bako sana siguro kan mga balo, kundi kan mga nagtitios dahil kan korupsyon. Yan. Kaya ginamit niya ining duwang imahen, asin itong imahen kan sarong balo, iyo ang tigtatao niya sa tong imahen na magayunon pag-arugan, lalong-lalo na sa satuyang pagtao. Tamay mga nagtatao na arog kaining mga mayaman. Sabi digdi, they are high in status, full of religion, but without morals. Why? They put in their surplus money. Ang tigtatao ninda, susubra sa sainda. Naramduman ko may sarong padi kayo ito na nag-announce sarong Domingo sa iyang mga parishioners. Sabi niya sa sainda, kaipuhan ta po ngayanin donasyon para sa satuyang church renovation. Pero tinaawan niya nin patara-tara sa mga tao. But remember, sabi kan padi, God will not look at what you will put in the collection bag. Dahil hilingon kan Diyos kung ano asin piraan ihuhulog mo dyan. He will look at what is left in your wallets. Ang hihilingon kan Diyos kung pirang natada sa indong mga pitaka. Bako kung pirang hinulog nindo sa collection bags. Minsan arog kayanan sa tuyang attitude, sumanga tada-tada ta, sumanga daita na kaipuhan, sumanga wara ng halaga sa satuya, iyon sa tuyang tigtatao, iyon sa tuyang tigihiras. Igwa kayo itong tig-organize na relief operation sa sarong parokya na surpresang maray supadi. Ta nag-announce siya sarong Domingo. Sabi niya, dahil ngaya kang uminaging bagyo, matao kita sa mga nasalanta kaininin mga used clothing. So mga dainan nindo kaipuhan sa indong harong, dahil naman nindo nagagamit, darahonan nindo digdi sa parokya. So dainan nindo mga kaipuhan, ta itatao ta po duman sa mga naapektaran kan bagyo. May sarong babayi, aram nindo ang daradara niya, pagbalik niya, the following Sunday, bako man po mga bado, ang daradara niya po sa iyang agom. Okay, iba na sa relief operation. Sabi niya, dahil ko naman ngayon ni Father kaipuhan, gusto nang ipanao sa iyang agom. So, how do we give? How generous we are. Arog daw kaining mayaman, na nahiling kan kagurangnan, na antig tao, susobra, sudain niya kaipuhan sa iyang buhay. Asin ini ang magayuno na imahen na itinatao sa tuya, ining imahen kan sarong dukhang balo, destitute widow. Aram niya to padagos na kaitong panahon mga tugang, ang balo sa panahon kan mga Hudiyo, pag nabalo ka, daing halagaan sa imong buhay. Basically, as a woman, as a wife, your life depends a lot on your husband. Pag nawara ang agom na lalaki, rimati. Mati o san balo.
financially, and in everything, nakadepende ang mga babae sa saindang agom na lalaki. Ibang ngunyan, tadakulon ngunyan ang takusa. Ang mga matibay na ngunyan, ang mga babae. Kaya itong panahon po, ang sarong babae, daing diretsyo, magsadiri nin property, daing diretsong magsadiri nin kwarta. Taan gabos na bagay, yaon sa iyang agom nakadepende. Imagine, kung ikamabalo, ano na ang sa imong pagkabuhay? Kaya ang right term na sabi kong gamiton, digdi, destitute life. Kaya destitute widow, makaherak, asin dukha na balo. Pero ara mo so kagayunan digdi, maski siring kay ito ang sa iyang kamugtakan, maski ngani ining balong inisabihon ta, daing ngani sigurong inadalan, o daing gayong pagtubod sa mahal na Diyos, kulang ang sa iyang pagtubod sa Diyos. Daing siyang reliyon, pero mayaman siya sa moralidad, mayaman siya sa honra. Ngata, maski siring kay ito ang sa iyang kamugtakan, itinao niya itong iyon ang ani isa na itong pwede niyang ikabuhay. She gave all she had to live on. Ito so tigaapod niya itong widow's mite. Sadit man ini, insignificant man ini, alagad sa matakan mahal na Diyos, dakula ang halaga kaini. May sarong padi kay ito bago pong madistino sa parokya, while trying to familiarize himself duman sa iyang parish, naglakaw-lakaw po siya. May nahiling siyang sarong paraoma, nasa batan niya po. As in, hinapot niya po itong paraoma. Sabi dyan duman sa paraoma, Manong, kung halimbawa po, igwa kanin 2 ektaryang daga, piraman kan daga na ini, an pwede mo pong itao sa simbahan. Nagpamidbid siyang siya ang bagong padi duman. Sabi po kan gurang, Father, kung ako po ngaya may 2 ektaryang daga, kabanga kan daga na yan, itatao ko po sa imo sa simbahan. So that means he will give the 1 hectare of his property to the church. Kaya naugmang maray supadi, maray ngaya ang gurang na ini. Kaya sabi niya, halimbawa naman, Manong, igwa ka po ngunyan sa imong bulsang 20,000 pesos. How much of that amount will you give to the church? Listuho naman sugurang magsimbag. Sabi kan gurang, kung ako ngaya, Father, may 20,000 ngunyan sa bulsa ko, ang 10,000 po kayan, itatao ko sa imo. Kaya sabi kan padi, matibay ining gurang na ini. So nagtao giraray siya rin sa rong example. Halimbawa po ngaya, igwa kang ataman na 2 urig. O tama piyesta na ngaya sa parokya. O peraman ngaya kan urig na ini an pwede mong itao sa parokya. Nag-i-expect supadi na sasabihon sa iya, itatao ko man sa imo, Father, ang saro. Ang simbag po kan gurang, ay iyan, Padre, sala-sala ka na dyan. Paano mo naaraman na may 2 akong atama na urig? Yeah. That only gives us the impression, namumutan kong mga tugang, that giving generously is easy in words. Or, when giving something which is not yours, madali magtao. Pag ang tigtatao mo, bako man sa imo, lalo na kung ang tigtatao mo, dai mo man pinagalan, asin pinagtrabahuhan. Diba? But, when you give from your own little resources, it may be difficult. Iyong na sa nang kwarta mo, iyong na sa nanganian pagkaon mo, kaipuhan mong tao. From Dumonta, kita po gabosin, one way or the other, we were blessed by God with many gifts, with many things. Now, why not give portion of those blessings and gifts to Him by way or out of gratitude? Of course, not grudgingly, na daing ngurug-ngurug, as in daing gumud-gumud. Because remember, God loves a cheerful giver. So, ang challenge po sa tuya,
na ining generosity kay ining poor widow should inspire and challenge us. Bilang baga kita mga stewards, administrador, tagapagpamahala, kay ining mga bendisyon na itinao sa tuya kan sa tuyang kagurangan. Para sa mahal na Diyos, ang importante po sa pagtao is not the quantity. Ang mas importante sa iya, is quality kan sa tuyang pagtao. Tururog na. Istorya. Istorya. May sarong padi, hali sa baryo. Oy, mata na lola, o taday mo madadangog ang istorya. May sarong padi, hali sa baryo. Sinabat po siya kan sa kristan niyang sisipon as hindi kalintura. May trangkaso. Ngayon, padre, dyan ngaya sa high school, dyan sa Urinutan, igwada ngaya pong tigsasaniban na aking daraga. May tigsaniban. Hali pa sana siya sa baryo dahil pa nakakauli sa kumbento. Duro diretso po duman supadi sa eskwelahan, taigwang tigsasaniban na daraga. So pag-abot po duman kan padi, sabi sa iya tigsasaniban, ang ginibo po kan padi, may daradara siyang crucifix, gamit niya sa misa, tigdungdong niya po duman sa aking daraga, nasabi may sanib, may demonyo. Nagngala supadi, kang dudungdong niya itong crucifix, inagaw sa iya kan daraga, as inahiling niya po, napigparahadukan niya itong crucifix. Sabi kan padi sa sarili niya, ang demonyo takot kay Kristo. Kung talagang may sanib ini, hindi madulag siya. Kaya ang ginibo po kan padi, may dara siyang holy water, winigwigan niya itong daraga. Ito pala na daraga, para turugon po ito sa misa pag nagsisermon ng padi. So kaya sinaniban. Winigwigan niya. Nahiling naman kang padi, kang tigi-sprinkle niya po sa holy water, nakangangasud. Daraga, tigi-inom po sa holy water. Kaya ang ginibo na po kang padi, ultimong rekurso niya o resort niya, may daradara po siyang, silo, collection bag. Tig-dungdong niya duman sa babayi, sa daragang sabi na may sanib, ay tabigla pong nawara susanib, duminulag, so demonyo, tahabo maghulog sa kolekta. Sana paglibot kan mga kolektora at siyan, dahi kamong mga sanib. Para sa mahal na Diyos, mga tugang iniantandaan ta, what matters in giving is not the quality, how much, the amount that we give, but the quality. Suyaon sa puso, asin sa tuyang intensyon. He does not want and approve giving with strings attached. Tangi ba sa tuya nagtatao, igwang gakod, di ba? Igwang nga niya kung nadangog akong kolektora, nag-usip sa ko. Igwang nga Father, naghulog sa kolekta, 500, pero kinaptan nga susilo, tatig pasinsilyo man sa napalan. Ang itatao man sa napalan 5 pesos, ang daradara niya 500. Nagpasinsilyo duman sa silo. Iyan ang ibig sabihin kang string attached. May mga nagtatao na may string attached just to publicize and immortalize their names. Sukngaran kan pamilya, sungaran kan kumpanya. Di ba? May mga nagtatao man who are expecting something in return. Kaya pag mga boss, perming nag-aako nin regalo, nga ta gustong ma-promote. Ani ba nga ni nadangog ko sa mga professor daan, nag-aako man nin regalo, gusto kang mga estudyante nin halangkaw na grade. Aminin. Lalo na ngunyan, sa next year election, dakulo nagtataon ng regalo, kaya ang mga bagas mo niyan, igwana nin mga ngaran. Bako. Because they are expecting something in return. Tapusin ko na sa kuyang humiliya. Anyway, nagimata naman si Lola.
May istorya po ako na pangultimo, may saro kay itong makilimos, pero dahil na siya nakikilimos ng kwarta. Kaya ito pa po ining panahon. It was actually a legend. Yaon siya duman sa tinampo, igwa siya ning kaput-kaput na tasa, nakikihagad po siya nin bagas. Rice. Bako kwarta. Sarong aldaw, nag-agi po da asuhade. Pag-agi duman kan hade, naghagad siya. Aram niya na suhade, may kakayahan na tawan siya nin bagas. Kaya lang sabi po sa iya kan hade, tawan mo ho na ako, bago ta katawan. Sabi niya, akong naghahagad sa imo, nga tata akong matao sa imo niya. Igwa naman siya dumani nagkapirang kilo garing bagas, tinawan niyang sarong tipasi suhade. As in, afterwards, ibinalik ito sa iyang sarong tipasi kang hade. And when the king left, paghiling niya po duman sa sarong tipasi, naging sarong gold rice. Sabi niya sa iyang sarili, dapat pala, tinawang ko na siyang sarong sako. Sarong sako ko tang bulawan, an sa kuya man na inako. Ito sa iyang naging regrets. In other words, ang magayon na leksyon po kayo ng istoryang ini, the more generous we are, the more generous you are, the more you will receive heavenly gold. In other words, the more you will receive reward from God. Sana, we will not have the same regret sa satuyang buhay. I should have given more, so I would have gotten more gold. Amen. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maog man yatong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesus Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na diing kasagkoran. Amen. Tagob sa puso kitang mamibi sa Ama na nagtataonin tinapay sa mga nagugutom asin nagsusurog kan mga diretsyo nin mga balo asin mga ilo. Sa kada petition masabi po kita kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, dahil nanggan magluyo sa pagtabang sa mga dukha, asin mga nagagabatan sa buhay, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing rangahon asin pakusugon kan Dios ang mga nawarani ni agom, asin ngunyan mayo na ning kadamay-damay na nagmamahal, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsusulosolo, bilang magurang na daing katuwang sa pangataman kan kaakian, magtalubo sa kabanalan nin buhay, asin bindisyonan nin Dios no na pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa tuyang pangataman, ikaayon kan mga nagihelang, an sa indang mga pagsakit sa pasyon ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo, asin katuod, padaguson kad Ama sa iyang eeroka na daing kasagkoran, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit noon, buksan mo ang samuyang mga puso sa mga yaon sa kapalibutan, tanganing mamidbidmian sa imong presensya sa mga kapwa, asin katuod, tangan makamtanmi ang kaugmahan sa pakisumaro sa inda, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Alituria kanyo Eucharistia. Diyos in labos, nari
Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Nagurang na namimibi kami kaugaying hilnga ang mga sakripisyo ngunyan, tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamuot, ang ginigibumihuli kan misteryo kan pasyon kan sa imong aki, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang sa mong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos ni Panginoon, ang langit at sinagan, Ano kan sa imo, kamurawayan, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan. ang ninanibig. Sa ngalan kan kagurangnan, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan. Nagurangnan, ikanangganan banal, burabodin gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat ninaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian paggibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamaneganya mo ang pagkabuhay mong iwan ipinapahaya sa na ikaw. Kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papang si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Heraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagnatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay, namapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kantanda nin katuninongan. peace be with you.
Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mga umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Nagpaloob sa imo, Diyos na kapangyarihan, nakalaman pangali na ikaw
Mamibi kita. Kagurangnan pinakakan sa banal na atang, asin nagahagad kan sa imong pagkaherak, nagpapasalamat kami sa imo na sa pagbulos kan sa imong espiritu, magdanayan grasya ning katanosan sa mga linaugan, kan langit noon nakabagsikan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantener kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 42,691 pesos and 85 centavos. Anambag po niya to sa siring na misa, nagabot sa 5,395 pesos and 55 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 6,598 pesos and 75 centavos. Para pini sa Pro Seminaryo. Siring man, magkakaigo po ng special block screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30, aldaw nin Sabado, sa oras na 6 sa pagkabanggi sa Ibichara Silver Screen Cinema 1. Para sa mga maawot po magbakal ng ticket, available po sa opisina. Maawot naman po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaging simana. Mga anonymous na may kantidad na 2,000 pesos, 1,400 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, asin sarong 200 pesos. Belen de la Torre and Family, 1,000 pesos. Asin Baldon Family, 1,000 pesos. Salamat po, Sin Diyos Mabalos. Magpuon po sa aga, ang gabos na mga kapadean digdi sa Diocese ni Legazpi, pilong pong diocese magkakaigwakan sa indang retreat. Kasabay siyempre si Reb. Kaya wala kami ni Father Jem, si Reb, sa magpuon niya na banggi. Tama, pasiring na po kami sa retreat center sa Alfonso. Senator Reb, Germany, sa Alfonso, Cavite. So, ipangadji po nindo kami sa samuyang sarong simanang pag nilay-nilay, pag hurup-hurup sa mga aldaw na ini po Lunes hanggang sa maabot pong Sabado. Salamat po. Kaya kung nagpaplano ka mong magadan, pakipospon po ang unakan sa kaday pong pading Mami Risa. Bilog po ining day. Please postpone your debts. Yeah. Sige na po, matindog na kita. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin mayahera ko, na nama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos. Lakaw sa mga lalangin ginamon, si Jesus naroon sa mga katawan, kalayuan at iwan, palumangan moon, siya nagmuyag ang dunya.
Salamat po. I forgot to mention, maski nga ni may retreat po sa mga padi, may mawawalat po digding padi na magmimisa kan oral daw, lalong-lalo na sa Webes na mga masses na. Salamat po.